现在几点 ？What time is it？ 现在开始 start now。今天很忙 ，Today is busy。明天见 ，See you tomorrow。昨天很累 ，Yesterday was tiring。以后再说 ，Talk later。现在做以前的事，以后再说，时间在流。以前不知道 ，Didn't know before。时间不多 ，Not much time。